goodbye. Ah, tu. Non manca. Červený vrchník na červeným přímtrpe. Víš, co je sranda? Že ty tvoje kvůli že mi posílají žádost na Instagram, ale na Facebook i mě napadne. No ty tvoje kvůli žákom. Tak kdyby to někdy jako někdo vyberá, tak jdem prvom rady na Facebook, lebo tam má profilovku. Vyklad kontrakt, čo mi posielal žiadosť, alebo ma to ešte mi posielal žiadosť. Nechcem. Dobre, a ty máš profilku, veď? Nie. Funím? Kedy sa na vlády na to nezamerá, ale keď dýcham, to kej. How may I aid you?